Oke, kali ini mau merakit ini Ender 3 Pro. Dapat banyak ini, tinggal kita rakit. Mari kita rakit sesuai dengan buku manualnya ini. Oke, ini percobaan pertama, nggak tahu buat apa. Untuk ini head, yang ini yang ini yang untuk filamennya, terus ini yang untuk alasnya itu 70 derajat. Sudah jadi pertama percobaan, semoga berhasil. Tadi ini salah, ini gara-gara kurang panas, soalnya ini kan banyak PLA ABS ternyata perlunya suhunya itu terlalu panas. Kalau PLA katanya suhunya itu nggak begitu harus panas seperti itu. Nah, nanti tunggu aja nanti ini hasilnya seperti apa. Ini hasil pertama ngeprint, ternyata bentuknya botol. Sini ada kucing atau anjing ya, lumayan bagus ini teksturnya. Sip, bagus ini Ender 3 Pro.